Ṭawngṭai nei man zuk ṭawng met ka ti aw. Le hi, kum dang khawm khan ei lo thaw hlak a. Khawvel ei thlatu Adam hai an lo suksuol ta lei khan, Adam a inthawkin Adam thlahai po po chu thina sala intang, thina bat ei na. Chu mi sansuok ding chun Lal Isu Krista vanin mi pek ding kha zawlneihai an lo puong dum dum a. Zawlnei Zekaria'n Lal Isu tlantu pek ei ni ding pha pha chun Jerusalem khawpuia Lal Isu chu sabengtungte chunga chuongin chawimawia um ding a lo hril kha. Tuhin sandam ro, sandamna ngaiin a hma tienga fe le a hnung tienga vawisuna einihai chen khawm hi sandamtu ngai ei na. Chu chu vawisun hin eini khawm sandamna ngai, vawisun hin Lal Isu hungna sawt tak le sandamna tul, sandamna poimaw tama tam umhai vawituk hin rong ei bawl ding a, khawlai dunga Hosana, tuhin sandam ro tiin ei khek ding a. Chu hlutzie chu hre zingin, ei rawlhai kha Lalpan hmang sien la, sandamtu ngaiin mi tam tak Lal Isu tieng nghahai sien ei nuom a. Ei rawngbawlna dinghai po po Pathien kuoma inkawltirna, hlanna ṭawngṭaina nei ka ti aw. Lalpa kan Pathien ropui, kan zuk hril ta ang chun, kan thlatuhaiin nangma laka inthawkin an lo bawsiet a. Adam thlahai po po chu thina bat, thina sala kan intangna chu van rorelna nangma tieng panga chun Adam thlahai po po mi sansuok dingin i naupa Isu Krista chu khawvela i hung tir ding i zawlneihai baua i lo hril chu khawvela kum 30 chuong lai rong kan ta dinga hung bawl lai khan, a hma tienga a tuor ding, cross-a thi ding hre zingin Jerusalem khawpuia chawimawia lo um ding nangma van thusuok chu sukdika umna champha vawisun hin kan hei tlung a. Lawmthu hril ropuina kan inhlan che. Mipuihai chun tuhin sandam ro, Hosana tia an khek tlut tlut takin vawisun khawm hin nangma sandamna dangchar tam tak kan la um a. Vawituka kan rawngbawlna hi kohranhaiin Lalpa nangman mal mi sawm pekin, a hre hre pha le lo ngaihai po poin Hosana umzie khawm mi tam takin kan hriet ta naw el hi. Aw Lalpa, vawituk hin naupanghai bau hmangin nangmain i thu vawituk nia khawlai dunga kan hei khekpui ding le khawlai kan hei fangpui ding hi mi tin ta ding le keini a fangtuhai ngei le khektuhai ta ding khawmin i malsawmna thar keini ta ding hin Lalpa intlungtir dingin i van ṭhangpuina tharin kan ngen che a nih. Kan hunhai po po kan hun bula inthawka a tawp chena nangma umpuina Lalpa Isu hmingin ka ngen che. Amen. Lalpa hminga hung chu a ṭha. Ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu. Chuong nawk taka khin. Vawisun ieng ni am a na? Chun a hma tienga fe le a hnunga hung zuituhai chun. Lalpa hminga hung chu a ṭha. Ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu. Chuong nawk taka khin. Vawisun ieng ni am a na? Kan veng, kan khuo, Valpak le Khawpuibunga hin Hmar kohran pathum kan um a. Chuonghai chu EFCI, EAC, RPC hai an nih a. Kum tin hin join-in kan hei thaw hlak a. A chun Presbyterian kohran an um a. Anni chun a hranin an thaw hlak a nih. Khawte kan nih a, kan tam bek bek ngai a nih. Chun town sunghai nekin keini hi a tlangpuiin kan inhmu hlak hrim hrim a nih. An hawi ve thei a nih. Ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu. Chuong nawk taka khin. Chuong nawk taka khin. Hnunga hung zuituhai chun. Lalpa hminga hung chu a ṭha. Tienga fe le hnunga hung zuituhai chun. Lalpa hminga hung chu hama ṭha. Ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu. Chungnung taka khin. Chun a hma tienga fe le a hnunga hung zuituhai chun. Lalpa hminga hung chu hama ṭha. Ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu. Chungnung taka khin. Chungnung taka khin. Anni hi Presbyterian Kohran an nih. Kohran pali um lai Pres hai an nia. Ṭawng an ang naw met leiin a hran hranin an fe hlak a nih. Hmalama kalte le hnunglama rawn zuitute chuan. Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. An ṭhahnem khawp a. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chungnung bera khian. Chungnung bera khian. Hmalama kalte le hnunglama rawn zuitute chuan. Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chungnung bera khian. Chungnung bera khian. Hmalama kalte le hnunglama rawn zuitute chuan. Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chungnung bera khian. Chungnung bera khian. A hmalama kalte le hnunglama rawn zuitute chuan. Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chungnung bera khian. Chungnung bera khian. Hmalama kalte le hnunglama rawn zuitute chuan. Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chungnung bera khian. Chungnung bera khian. Hi tieng hin EFCI, ESC, RPC a inhung a. Hi tieng hin Pres an inhmukhawm ding a nih. An khek ruol ding a nih. La inhmukhawm an ta, an khek ruol ding a nih. Ei ti kha kohran tam mei ni naw a chu ṭawng hi a lo danglam leiin a hran hranin ei fe a nih. Oi, poimaw taluo. Inkhek ruolna um ding a ni chu. Hmalama kalte le hnunglama rawn zuitute chuan. Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chungnung bera khian. Chungnung bera khian. Hnunga hung zuituhai chun. Lalpa hminga hung chu hama ṭha. Ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu. Chungnung taka khin. Chungnung taka khin. Hma tienga fe le hnunga hung zuituhai chun. Lalpa hminga hung chu hama ṭha. Ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu. Chungnung taka khin. Chungnung taka khin. Chun a hma tienga fe le hnunga hung zuituhai chun. Lalpa hminga hung chu hama ṭha. Ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu. Chungnung taka khin. Chungnung taka khin. Doctor Lal David-in lawmthu hril ṭawngṭaina nei ta chun, ei hotuhai, Lalrinkim le a mi nunghakhai pali panga velin dawn ding ei buotsai chu hung sem an ta chun ei tin dar ding ni raw se. Chun a hma tienga fe le hnunga hung zuituhai chun. Lalpa hminga hung chu hama ṭha. Hosana! Ram hung tlung ding ei pa Davida ram chu. Hosana! Chungnung taka khin. Hosana! Chungnung taka khin. Hosana! Ei pastor pa un la ding ei fin ro se. Oh. Ei nai ka lo si thlang ei. Lawm in um e, in fel tawl. Ka ṭawngṭai hman bau hni bau khat thil hung hril ka tih. Vawisun hi ieng ni am a na? Tumkau hin an entir chu, hnena an entir a maw. Chu chun Isu hi lal a nih ei ti ei suklang a nih. Chu chu lei chun ei mimal nun senga Isu in lal sien la, ei khawtlang Valpakot Khawpuibunga khawm hin Isu in lal tak raw se. Chu chu baka chun Isu khawvel sandam dinga hung lai khan vawisun hi chawimawia a umna ni, ni khat char chawimawiin a um a. Jerusalem-a khan ropui takin a lut a, tumkau hi ngai chawi khan, Hosana ei ti khan, Lalpa, nang ka lal i nih, lal tak i nih, ei ti ei suklangna a nih. Chu chu lei chun vawisun ei khek hi hun naw sien la, inkhawm ei la nei ding a na vawisun. Inkhawm seng ro. A tin tlawm ta lo, inkhawm seng ro in rengin. Zingkar inkhek in dit tawk chun chu Isu khan lal tak naw tina a nih. Chu chu lei chun inkhawm huna kohranin program ei la nei ding a na, mani inlawina senga ṭhahnem ngai taka inkhawma Pathien thu tak ngaithla dingin ka fiel cheu a, chu chun Isu in lal tak raw se in nuna. Hosana, tuhin sandam rawh tina a na, chu chu lei chun Isun in hringnuna lalna chang sien la, in dit dan, in nuom danin lal naw raw se, chu chu ka hei hril nuom a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina hung nei ka tih. Lalpa kan Pathien, vawituk Palm Sunday hun ṭha tak, ni ropui tak i mi hlang kai a, lawmthu kan hril che. Naupanghai le, hotuhai le, pastorhai le, nu le pahai, khawlai dunghai fein Hosana tiin kan khek a, sawlhnahai chawiin, vawisun hin nangin chawimawi la, kan mimal nun senga, kan kohrana dam, kan insunga dam, kan khawtlanga hin nangin lal tak la, nang hi kan lal tak dingin vawisun hin kan puong che a nih. Nangin Lalpa kan ram, kan hnam, kan insunghai thuneina chang thar la, vawisuna ei thu khawlai dunga kan khekpuihai hi khawtlanga hin cham sien la, kan mimal nun khawm cham sien la kan nuom a nih. Kan hma tienga rawngbawlna ding tam tak la umhaia kan reng hin i ta dinga inpe faia kan nuna lal tak dingin vawisun hin chawimawina kan pek che a nih. Hieng ang hun ṭha tak hi chen i mi ṭhuoi leiin lawmthu kan hril che a. Hun ṭha dang tam tak mi pe nawk a, i ropuina dinga kan hringnun kan hmang seng theina dingin lawmthu hrilin chuonghai chu Lal Isu hmingin ka hung in kan hlan che a nih. Amen. In rengin Pathienin malsawm raw se cheu.